Ah, iko lah Paman Munir ampek WD kito tu, sanak-sanak. Ah, nah kan ndak ado ngecek kalabu doh, Paman ah. Ya, sabuik aja tarang, yo kalabu pun ndak, sabuik lah, yo. Ndak, kalau kecek nakan ndak ado, rek, itam baminyak. Itam baminyak. Itam baminyak. Model santan bakampo, kalua minyak. Bukak leh kau. Baa kok barasian jam Paman kini. Wak caliak lah lakek tangan Paman ko. Paman ko bukak kosong. Paman benar-benar ya. Berarti Paman itu selamo iko ko banyuruk-nyuruk kuku, nampak model iko Paman ko yang sabana. Ini kan Paman, tapi ndak, iyalah, nan lain tu dulu. Nah, berarti Paman selamo iko ndak namuah mahanggar ayo. Bukan namuah mahanggar, mau kanakan awak, sado bialah maju.